la vôtre. Ça y est, le camp est installé. Un peu de marche pour venir, pas trop. C'est très très boueux parce qu'il a plu toute la journée hier. J'ai un peu de bois. J'ai déjà coupé un tronçon pour ce midi. Puis j'en chercherai d'autres pour le dîner de ce soir. Salut à tous, c'est Steph. Ça va être encore un super week-end. Il pleut mais bon, ça va, on teste le matériel. Le tarp, mon fidèle tarp,
il fonctionne bien. Il est vraiment sec, hein, aucun problème. Bon, ça commence à pleuvoir, mais bon, ça pleut vraiment dru, donc c'est fort, fort, fort. Là, il y a une toute petite accalmie, en espérant que ça s'arrête. Hier, il a plu toute la journée, c'était impossible. Je devais sortir hier, mais bon, j'ai changé à aujourd'hui et demain. Donc au lieu de 3 jours, 2 jours. C'est une petite forêt sympatoche. Bon là, la brume, la chaleur, la pluie, les oiseaux, c'est un cadre vraiment génial. Bon, je teste pas la tente Montbel, une place. C'est la tente la plus légère du monde. Je crois qu'elle fait 480 grammes. Je peux vous donner les infos si vous voulez. Ultra facile à monter. Le tarp, pareil. On passe la fessière, on met le tarp, on pose la tente, on met quelques sardines. Il y a une structure à l'intérieur qui fait le tour. Comme ça, il n'y en a qu'une. Il n'y en a pas deux. C'est vachement bien pensé. Et c'est pour ça qu'elle est aussi légère. Donc là, ce soir, petite bouffe française. Ouh, le feu est bien chaud. Sympa. Donc, pommes de terre, oignons, du bacon, évidemment, du fromage, des champignons, un œuf. Ça va être une super bouffe. Déjà ce midi, steak, riz et kimchi, c'était génial. Et puis là, ce cadre comme ça, fou, c'est génial. Bon voilà, c'est le réveil. Nuit correcte. Il a plu un petit peu, mais ça va. Toujours pas de soleil, très brumeux. Il y a plein d'oiseaux. C'est sympa. C'était un bon week-end.